Panglimbak ekonomi Provinsi Bali kajantenang alon ngawit kawéntenan erupsi Gunung Agung. Yadiastun asapunika, ekonomi Bali katarka kantun becik saha kajantenang nincap 6% kantos ring panguntat warsa puniki. Ring paruman nyabran warsa Bank Indonesia ring ekonomi Bali kajantenang sayan becik langkungan ring pamikolih nasional. Ekonomi Bali ring triwulan kaping tiga warsa 2017 nincap 6,2%, agengan saihang ring triwulan kaping kalih warsa 2017. Panincap punika kasokong antuk panincap kawéntenan investasi konsumsi rumah tangga wiadin konsumsi pemerintah, saha kawéntenan ékspor barang taler kantun ageng. Manut Kepala Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali, Kausa Iman, ngawit kawéntenan erupsi Gunung Agung, panglimbak ekonomi Bali alon nanging kantun rumasuk ageng. Pariwisata ring Bali kajantenang pinih ageng keni pawesana. Sané patut kalaksanayang mangkin wantah nguningayang ring dura negara, yéning Bali aman, santukan nénten samian genah wisata keni pawesana sangkaning erupsi Gunung Agung. Perekonomian Bali sampai dengan triwulan 3 2017 itu sebetulnya masih menunjukkan angka yang cukup tinggi, itu 6,22 dibandingkan triwulan 2 itu adalah 6,01 gitu. Memang agak terganggu sedikit di triwulan akhir ini, namun demikian juga masih tinggi, yaitu kami memperkirakan masih di angka 5,7 sampai dengan 6,1 nantinya pada saat keseluruhan tahun ini. Karena di triwulan 4 kita perkirakan di sekitar 5 sampai dengan 5,4 ya itu. Itu karena memang dampaknya cukup tinggi karena erupsi tadi itu gitu. Namun secara keseluruhan triwulan tahun 2017, ekonomi Bali masih di atas sekitar 6 lah ya, 5,7 sampai 6,1 gitu. Dan kami memperkirakan masih sekitar 6 lah, mendekati 6 gitu. Kawéntenan ekonomi Bali warsa 2018 kantun kapialangin ring kawéntenan erupsi Gunung Agung saha kaaptiang prasida tumbuh 6,0 kantos 6,4%. Kaonnyané widang pariwisata prasida kaimbangin antuk nangiang widang tiosan sakadi pertanian, perikanan, pamekas ékspor tuna wiadin sardén, perkebunan kopi wiadin coklat, utawi woh-wohan sané tiosan. Riasa, Bali TV.